Бу күннэргэ Аммаҕа киинэ сылын арыйар үөрүүлээх тэрээһин буолан ааста. Манна саха киинэтин сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрсибит, бу эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар Амматтан төрүттээх биир дойдулаахтар кэлэн ыалдьыттаатылар. Тамара Бочугурова кэпсиир. Киинэ сылын арыйар тэрээһини кинозавод биэрии ыытааччыта, режиссер Ньургуяна Васильева иилээн-саҕалаан ыытта. Ыҥырыылаах ыалдьыттарынан киинэ эйгэтигэр буһа-хата, үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахтарбыт режиссер Степан Бурнашов, сахалар биир киэҥ туттар киинэ оператора Семен Аманатов, Күн оҕолоро бырайыак ааптара, документалист Сардана Барабанова, режиссер Дмитрий Давыдов, Герои киинэ ааптара Николай Иванов итиэннэ Күрүөйэх киинэ режиссерун көмөлөһөөччүтэ Григорий Кокарев буоллулар. Это мен биир маннык жанр диэни тала иликпин. Мен комедия достон көрө сылдьыбытым бастаан. Ыарахан баар жанр. Триллер достубутум, криминальный да драма достубутум, мистика да достубутум, драма эмиэ достубутум. Сыл үөрүүлээх түгэнинэн Аммалар киэҥ туттар номоххо киирбит Сахабыт сирин чулуу тустууга Николай Захаров Сахаачча олоҕун туһунан уус-уран киинэ үлэтэ саҕаламмыта буолла. Бу күннэртэн ыла тоже бу документальнай кинэтэр үлэлиэхтээхпит. Документальнай кинэтин хайдах устабыт, ханна устабыт. Тоҕо диэки бу Николай Захаров Захаров уллана феноменальный киһи диэн аахпыттар аан дойдуга. Бу курдук Аммаҕа киинэ сыла аанын тэлэччи аста. Онтон көрөөччүлэр бу сылга саҥаттан саҥа киинэлэри күүтэ, онтон киинэ эйгэлээх дьоҥҥо айа-тута үлэлииллэригэр, саха киинэтин сайыннара туралларыгар баҕардылар. Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.